안녕하세요. 로얄 마스터 김우진입니다. Herkese merhaba, ben Royal Master Kimujin. 네, 잠시만요. 네, 제가 줌 미팅 오랜만에 하게 되는 것 같은데 Hı. 얼굴을 제가 알고 계신 분들도 있고 처음 보는 분들도 많이 계시네요. Uzun zaman sonra eğitim veriyorum. Yüzlerini tanıdığım kişiler de var, ilk defa gördüğüm kişiler de. 네, 저는 소개해 주신 것처럼 저희 어머니랑 같이 애터미 사업을 하고 있습니다. Biraz önce ben tanıtıldığım gibi annemle beraber bu işi yapıyorum. 저희 어머니는 지금 크라운 마스터이시고 저는 애터미 사업을 한지 이제 4년이 좀 넘었어요. Annem Crown Master seviyesinde, ben de Atomi'ye başlayalı 4 yılı biraz aştı. 제가 하게 된 계기는 저는 대학에서 자동차를 공부하다가 저희 어머니가 애터미에서 성공하신 모습을 보고 애터미 사업을 하게 됐습니다. Benim aslında bu işe başlama nedenim, üniversitede otomotiv arabalarla ilgili eğitim alırken annemin Atomi'yi seçtiğini ve Atomi'de başarılı olduğunu gördükten sonra bu işi ben de seçmiş oldum. 그래서 애터미가 궁금해진 거예요. 왜냐하면 저희 어머니께서 너무나 평범하신 분이었기 때문에 어떻게 우리 어머니 같이 평범한 사람이 이런 성공을 할 수 있지? 라는 생각이 들더라고요. Çünkü annem bu atomiyi seçtikten sonra annem gibi normal bir insanın nasıl böyle başarılı olabileceğini merak ettiğimden dolayı aslında onun başarılı olmuş görüntüsü benim ilgimi çekti. 그래서 제가 애터미를 알아보니까 애터미 사업은 나의 능력이 아닌 내 노력 플러스 다른 사람의 능력과 노력을 인정을 받아서 그 사람들이 쓰는 제품의 포인트에 의해서 내가 수당을 받는 구조더라고요. Ve bunu merak ettiğim için atomiyi araştırdığımda atomi sadece benim çabamla değil, bir takımın çabası, onlarla beraber hareket eden kişilerin çabası birleştiğinde aslında beraber farklı insanlara ulaşmak ve onların alışverişlerinde olan puanlarla para kazanmaktı. 그래서 이거를 알자마자 전 어떤 생각이 들었냐면, 내가 지금 하루라도 젊을 때 애터미 사업을 해야겠다라는 생각이 들었어요. Bu bilgileri öğrendiğimde tek hissettiğim şey, şu an gençsem genç olduğum bir günü bile kaçırmadan atomiye başlamalıyım dedim. 왜냐하면 애터미 사업은 여러분들 알아보시면 아시겠지만, 내가 만들어 놓은 멤버십에 의해서 그 멤버십에 있는 사람들이 제품을 쓸 때마다 그 사람도 이득이 되지만 결국에는 내가 소득이 되는 구조잖아요. Bizim işimiz aslında kendimiz bu ürünleri kullanıp çevremize yaydığımızda o insanların da bu ürünleri kullandığı ve kullanan insanlar olduğu gibi bu işi yapmak isteyen insanların da çıktığı bir iş aslında. 그래서 처음에는 어, 애터미 사업이 돈이 안 될 수 있어요. Bu yüzden ilk başta bu işe başladığınızda bir geliriniz olmayabilir. 왜냐하면 내가 투자하는 게 없기 때문이죠. Bunun sebebi başta bu işe başlarken bir yatırım yapmamanızdan kaynaklanıyor. 하지만 저는 이게 애터미의 가장 큰 비전이자 장점이라고 생각을 하거든요. Tabii ki ben bu özelliğin Atomi'nin hem en büyük vizyonu hem de tabii ki bir dezavantajı gibi görüyorum. 내가 당장 투자하는 게 없기 때문에 애터미에서 당장은 소득이 안 될 수 있지만 내가 끊임없이 하다 보면 이게 소득이 되고 그 소득이 노동소득이 아니라 시스템 소득이라는 거죠. Tabii ki bu işe herhangi bir yatırım yapmadığımdan dolayı başlar başlamaz gelir kazanmayabilirim, ama vazgeçmeyip sürekli devam ettiğinde büyük gelirler kazanabilir ve ek olarak bu geliri bir sistem geliri olarak oluşturabilirim. 그래서 여기 계신 분들 아마 대부분은 이런 생각을 하실 거예요. 애터미가 아무리 시스템 소득이라고 ha지만 내가 일을 하지 않아도 소득을 준다고 하지만 여러분들 당장 애터미 사업을 그만두면 애터미에서 받는 소득 있으세요? Tabii ki bazı kişiler böyle düşünebilir. Atomi bir sistem geliri, yani ben sistemi kurduktan sonra çalışmasam bile bana para getirecek bir gelir. Ama ben şu an Atomi işine başladım. Birkaç ay sonra bu işi bıraktığımda sistem geliri kazanır mıyım? 저는 지금 애터미 사업을 하지 않아도 저는 지금 애터미에서 꾸준하게 소득을 받는 그런 멤버십 시스템이 형성이 되어 있거든요. Ben şu an Atomi için çalışmasam, Atomi'yi bıraksam bile Atomi'den gelir kazanabileceğim bir oluşuma sahibim. 근데 저도 사업을 시작한 지 얼마 안 됐을 때는 제가 제품을 전달해야만 포인트가 올라오고 내가 사람을 가입해야만 회원가입이 되고 내가 하지 않으면 아무것도 이루어지지 않더라고요.
Ama ben şu an bu durumda olsam da bu işe ilk başladığım safhalarda ancak ben dışarı çıkar insanlara ürün tanıtırsam insanlar ürünleri alır ve puan yükselirdi. Ya da benim insanlara ulaşır o insanları üye yaparsam benim kol haritamdaki üye sayısı o zaman artardı sadece. 저는 대부분의 분들이 다 이 구간에서 애터미 사업을 그만두신다고 생각을 하거든요. Ben bu işe başlayan kişilerin çoğunluğunun tam bu safhada işi bıraktığını düşünüyorum. 처음에는 애터미도 노동소득 같지만 이게 하다 보면은 어느 순간에 시스템 소득으로 전환이 돼요. Tabii ki atom ilk başlarda bir işçilik geliri gibi durabilir ama yapmaya devam ettiğinizde bir süre sonra sistem geliri olarak devam eder. 그래서 애터미 사업의 핵심은 내가 애터미 사업을 열심히 해서 그 시간을 최대한 줄이는 게 애터미 사업의 핵심이라고 할 수가 있습니다. Bu yüzden aslında atom işine başladıktan sonra olabildiğince sıkı çalışıp bu sistem geliri kazanmak için olan zamanı olabildiğince hızlandırmanın püf nokta olduğunu düşünüyorum. 그래서 저 또한 처음에는 노동소득처럼 애터미 사업을 시작했지만 지금은 완벽한 시스템이 갖춰져 있어서 저는 제가 일을 하지 않아도 전 세계에서 제 멤버십에 있는 사람들이 제품을 쓰고 그리고 석세스 아카데미 참여하고 이런 모든 것들이 다 이루어지기 때문에 저는 제가 지금 애터미에서 이런 시스템 소득을 받을 수가 있는 거죠. Tabii ki benim de ilk başlarda başladığımda bu bir işçilik geliri gibi sadece benim hareket etmemle gerçekleşiyormuş gibi olsa da biraz devam ettikten sonra ben insanlar ürün tanıtmasam bile puanların yükseldiği, ben seminere katılmasam bile insanların katıldığı bir sisteme döndü. 그래서 저는 이것 때문에 애터미 사업을 시작을 했거든요. 결국에는 내가 지금 젊다고 하지만 앞으로의 미래가 어떻게 될지 모르잖아요. 시대가 너무나 빠르게 변하고 그리고 내가 언제 아플지 모르기 때문에 무언가를 대비를 해 놔야 된다는 거예요. Ben de aslında bu yüzden atomi işine başladım. Çünkü dünya çok hızlı değişiyor ve tahmin etmediğimiz birçok şey olabiliyor. Ben de gelecekte ne olacağını bilmediğimden dolayı bunun bir önlem olduğunu düşünüp buna odaklandım. 지금 한국도 마찬가지지만 전 세계가 지금 경제적으로 어렵잖아요. 그리고 AI나 인공지능이 뭐 수많은 일자리들을 대체하고 있고, 뭐 튀르키예는 어떤지 moru겠는데 한국은 지금 AI나 인공지능이 수많은 일자리들을 대체를 하고 있거든요. Şu an dünyada gerçekten çok fazla şey oluyor. Sadece Kore'de veya Türkiye'de değil, dünyanın her ülkesinde ekonomik bir kriz var. Ve bunun yanı sıra yapay zeka ve otomasyon insanların yaptığı işlerin yerini alıyor. Türkiye'de nasıl bir hayat var bilmiyorum ama Kore'de şu an yapay zekalar ve robotlar insanların mesleklerinin birçoğunu ele geçirdi bile. 그래서 저는 이런 불확실한 미래에 애터미가 대안이라고 생각을 합니다. 왜냐하면 애터미는 결국에는 우리가 써야 되는 생필품을 취급을 하는 회사고 이 생필품은 우리가 죽을 때까지 써야 되기 때문에 결국에는 우리가 소비를 하면서 소득까지도 발생시킬 수가 있다는 거죠. Böyle belirsiz bir gelecek için aslında önlemin atomi olduğunu düşünüyorum. Çünkü atomi sizin ihtiyacınız olmayan şeyler değil. Hangi dönemde olursak olalım insanoğlunun kullanması gereken günlük ihtiyaçlar olduğundan dolayı bu günlük ihtiyaçları sürekli tükettiğimizde tüketimin gelire dönüştüğü bir sistem yakalayabiliriz. 근데 튀르키예는 아직 오픈한 지 3년밖에 되지 않았기 때문에 튀르키예 법인에는 다양한 제품들이 아직은 많이 준비가 되어 있지 않아요. Tabii ki şu an Türkiye şubesi sadece 3 yıl açılalı sadece 3 yıl olduğundan dolayı birçok ürün çeşidi Türkiye'ye girmemiş olabilir. 근데 한국은 애터미에서 뭐 옷부터 시작해서 뭐 신발 아니면은 뭐 가전제품, 냉장고, TV 이런 moden 제품들 우리가 써야 되는 모든 제품들을 지금 애터미 쇼핑몰에서 팔고 있거든요. Ama şu an Atomic Core sitesinde sizin yiyeceğiniz şeylerden giyeceğiniz ayakkabıya ve iç çamaşırına kadar ve günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz kişisel bakımdan kozmetiğe kadar tüm ürünleri içinde barındırıyor. 그래서 지금은 티르키에 뭐 해모임도 없고 화장품, 뭐 건강기능식품 이런 뭐 소수의 제품들만 취급을 하지만 결국에는 티르키에도 1년, 2년, 5년 뒤에는 정말 대부분의 애터미 제품들을 팔 거라는 거예요. Yani şu an Türkiye sitesinde gıda takviyeleri, kozmetik veya böyle deterjan gibi belirli kategoride ürünler olmuş olabilir ama bundan 1-2 yıl sonrasında çok fazla ürünün girmesi, Türkiye'ye girmesi sizin aslında ürün çeşitliliğinizin artmasını sağlayacak. 그리고 본사에서 내년 2025년도에 티르키예 법인이랑 브라질 법인의
해모임을 출시를 한다고 발표를 했거든요. Ve Kore'deki genel merkez 2025 yılında Brezilya ve Türkiye şubelerinde hemoimi piyasaya süreceğini söyledi. 그래서 여기는 해모임을 드셔보신 분도 계시고 아니면 아직 안 드셔보신 분도 계실 텐데 이 해모임이라는 게 정말 엄청난 상품이거든요. Tabii ki aranızda belki hemoimi denemiş olan kişiler vardır, denememiş olan kişiler de vardır. Hemoim sizin bağışıklığınız için bağışıklık seviyenizi çok fazla arttıracak bir gıda takviyesi. 한국에 지금 애터미뿐만 아니라 모든 건강기능식품 중에 애터미 해모임이 가장 잘 팔리는 제품이에요. Şu an hemoim aslında Kore'de üretilen tüm gıda takviyeleriyle karşılaştırıldığında en çok satılan ve tüketilen ürün olarak yer alıyor. 그리고 한국뿐만 아니라 해외로 수출도 가장 많이 하는 제품이죠. Sadece Korelilerin tükettiği değil, ihracatta da aslında en fazla ihraç edilen ürün olarak birinci sırada. 그리고 한국에는 애터미는 몰라도 해모임은 아는 사람들이 많아요. Ve Kore'de de Atomi şirketinin ne olduğunu bilmese bile hemoim tüketen çok fazla insan var. 이 말은 해모임이 많은 사람들에 의해서 지금 한국에선 20년 정도 됐거든요. 해모임을 판 지. 20년 동안 많은 사람들이 섭취를 해보고 효과를 보고 또 전달이 되고 그 사람 효과를 보고 이게 20년 동안 꾸준하게 사랑을 받아온 제품이라는 거죠. Yani hemoimin böyle olmasının anlamı hemoim şu an piyasaya süreli yaklaşık 20 yıl oluyor. Yani 20 yıl boyunca bir insan kullanıp etkisini gördüğünde başka insana söylediği, o insan da kullandıktan sonra etkisini görerek farklı insanlara aktardığı bir zincir oluşmuş durumda. 그래서 해모임 자체는 애터미에서 만든 제품이 아니라 국가에서 이제 한국 세금으로 인해서 국가 기관이 만든 제품이에요. Bu yüzden hemoin Atomi'nin aslında ürettiği, yani sadece Atomi'nin ürettiği değil, artık milli olarak bir gıda takviyesi olmuş ve ülkedeki herkesin kullandığı bir gıda takviyesine dönüşmüş durumda. 그래서 면역력을 올려주고 그리고 피를 맑게 해주는 효능이 있습니다. Ve bağışıklık seviyesini arttırıp hücreleri yenileme özelliği var. 그래서 코로나 때 해모임이 굉장히 잘 팔렸는데 왜냐하면 누구는 코로나에 잘 걸리고 누구는 잘 안 걸리는 게 결국에는 우리의 면역력 때문이잖아요. 면역력이 좋은 사람은 코로나를 이겨내고 면역력이 안 좋은 사람은 코로나에 걸리는 것처럼 앞으로 시대는 이 면역이 굉장히 중요한 시기인데 그의 그런 관점에서 봤을 때 해모임이 앞으로 충분히 경쟁력이 있다고 생각을 합니다. Ve korona döneminde hemoim gerçekten çok fazla tüketildi. Korona gibi bir hastalığa yakalandığında bazı insanlar çok ağır atlatırken bazı insanlar çok hafif olarak geçirdi. Bunun sebebi bağışıklığınızın ne kadar güçlü olup olmamasıyla alakalı. Bundan sonra da karşılaşılan ve virüs olarak yayılacak bir hastalığa da sizin karşılaşma ve ağır atlatma durumunuz bağışıklığınızın ne kadar iyi olduğuyla alakalı oluyor. Bu da aslında hemoim kullandığınızda bağışıklığınızın yüksek oranda artmasını sağlayacak bir ürün. 그래서 지금 애터미가 나가 있는 법인 모든 대부분의 법인들 중에 해모임이 제품 1위를 하고 있고요. Bu yüzden şu an Atomi'nin aslında açıldığı şubelerde hemoimin olduğu şubeler en çok satılan ürün hemoim olarak ilk sırada yerini alıyor. 아마 2025년도에 티르키에 해모임이 출시가 되면 아마 티르키에서도 가장 잘 팔리는 제품이 저는 해모임이 될 거라고 확신을 합니다. 2025 yılında Türkiye'de hemoin piyasaya sürüldüğünde en çok satılan ürünün hemoin olacağını ben şimdiden eminim. 그래서 저는 여러분들한테 기회가 있다고 생각을 해요. Ve tabii ki bunun da sizler için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. 왜냐하면 대다수의 티르키의 사람들이 해모임을 모를 때 여러분들은 애터미 사업을 하고 계신다는 거잖아요. Çünkü sizin aslında Türkiye'nin nüfusuna baktığınızda birçok kişi hemoimi bilmezken siz mevcutta atom işini yapıyor insanlar olacaksınız. 한국은 대부분의 분들이 해모임에 반해서 애터미 사업을 시작을 합니다. Kore'de atom işine başlayan insanların çoğu hikayesi hemoimi alıp hemoim kullandıktan sonra bu işe başlamalarıdır. 그래서 티르키에도 아마 1년 뒤, 2년 뒤에 해모임을 섭취를 해보고 해모임의 효과를 보고 그리고 애터미의 비전을 봐서 애터미 사업을 하시는 분들이 많아질 거예요. Ve Türkiye'de şu an bundan bir iki yıl sonra hemoimi alan, tüketen, etkisini gören ve bu sayede atomi merak edip atom işine başlayan insan sayısı düşündüğünüzden çok daha fazla artacak. 그 말은 뭐냐면 여러분들이 지금 해모임이 나오기 전에 열심히 애터미 사업을 하셔서
멤버십을 만들어 놓잖아요. 그러면은 해모임이 나왔을 때 그 멤버십에 의해서 매출도 늘지만 새로운 사람들이 계속해서 들어올 거라는 거죠. Yani bunun anlamı sizler şu an Hemoim Türkiye'ye girmeden önce Atom işine başlar ve kendi tüketici girişimci grubunuzu büyütürseniz Hemoim Türkiye'ye girer girmez zaten ekibinizde bulunan kişiler bunu kullanacak ve tabii ki sizin işinize yararı olacaktır. Ama sadece böyle olmakla kalmayıp kullanan kişiler sayesinde farklı Hemoim kullanıcıları artacaktır. 그래서 저는 해모임 하나만으로 이제 매출이 2배가 늘 가능성이 있다고 생각을 해요. Yani sadece Hemoim kullanan kişilerle bile sizin şu an alt ekibinizden çıkan sipariş sayısı 2 katına ulaşacaktır. 그래서 만약에 내가 지금 매출이 이 정도 뜬다면 해모임이 출시가 되면은 그 매출의 2배가 뜰 수 있고 그 말은 여러분들이 애터미 사업을 열심히 하셔서 멤버십을 빨리 만들어 놔야 된다는 얘기가 되겠죠. Yani şu an alt ekibinizden X miktarda sipariş çıkıyorsa Hemoyum çıktığında bu miktarın 2x olacağını düşünebilir. Yani böyle olması için de şu an Atomi işini sıkı çalışarak tüketici grubunuzu, girişimci grubunuzu hızlı bir şekilde büyütmelisiniz demek oluyor. 그리고 여러분들 좋아하시는 뭐 콜라겐이나 아니면 여러분들 좋아하시는 뭐 쉐이크 이런 제품들도 곧 출시를 앞두고 있습니다. Sizlerin sevdiği kolajenler ve sizlerin tüketmeyi çok sevdiği shake'ler de yakında piyasaya sürülecek. 그래서 애터미에서 이 티르키가 계속해서 잘 되면서 앞으로 더 많은 제품들이 출시가 될 거예요. Tabii ki Atomi gitgide büyüdükçe de çok fazla ürün piyasaya girmiş olacak. 그래서 저도 지금 제 멤버십에 의해서 새로운 제품이 출시가 될 때마다 매출이 2배, 3배가 늘거든요. Benim de yani şu an mevcut grubumun büyüklüğünü düşünürseniz her yeni ürün girdiğinde satışlar 2-3 katına çıkıyor. 그래서 여러분들이 지금 해머음이 나오기 전에 하루빨리 애터미 사업을 하셔서 멤버십을 만들어 놓으시기를 바랍니다. Bu yüzden sizlerin de Hemoimi çıkmadan önce çok sıkı çalışıp grubunuzu hızlı bir şekilde büyütmenizi ve hali hazırda büyük bir grupla Hemoimi karşılamanızı umuyorum. 그래서 지금 한국에서는 그 애터미 본사에서 백만갑이라는 활동을 하고 있거든요. Şu an Kore'de Kore Genel Şube'nin başlattığı günde 100 kişiyle buluş çalışması yapılıyor. 그래서 이게 뭐냐면 하루에 100명의 사람을 만나서 100명의 소비자를 만들고 100개의 애터미 제품을 쓰게 하자라는 거거든요. Bunun anlamı ne derseniz her gün 100 kişiyle buluşalım, 100 kişiyi tüketici üye yapalım ve 100 tane yani 100 kişinin 100 farklı atom ürünü kullanmasını sağlayalım demek. 이걸 한국에서 왜 하냐면 결국엔 애터미 사업이 꾸준하게 사람들을 만나서 제품을 전달해야 되는 사업인 거예요. Bunun neden böyle Kore'de yapıldığını merak ediyorsanız eğer Atomi işi aslında düzenli olarak insanlarla buluşup ürünler hakkında onları bilgilendirme işi. 그래서 제품이 전달돼서 그 사람이 제품을 써보고 제품의 감동을 받아서 제품이 좋다는 걸 알고 그리고 수당까지도 받아서 이게 제품을 쓰면서 소득까지도 연결될 수 있다는 걸 그 사람이 알아야 그 사람이 사업까지도 바라볼 수가 있는 거잖아요. Ya bunun anlamı ne demek derseniz siz bir ürünü kullandıktan sonra başka bir insanı bu ürünle ilgili bilgilendirdiğinizde o insan da bu ürünle ilgili bilgi sahibi olduğunda ürünü kullanabilen bir tüketici haline gelir ve o da ürünü kullandıktan sonra sizin onu anlatmanızla, bilgileri aktarmanızla bunun bir iş olarak yapılacağını öğrenir ve yapan biri haline gelebilir. Bu sirkülasyonu sağlamak için aslında gerekiyor. 그래서 여러분들이 진짜 애터미를 통해서 성장하고 싶고 애터미를 통해서 내가 진짜 소득을 받고 싶으면 나만 제품을 애용을 하는 게 아니라 내가 애용한 제품들, 그리고 내가 쓰고 있는 제품들을 다른 사람들한테 알림으로써 애터미라는 정보를 전달해야 된다고 생각을 합니다. Eğer siz de bu işi yapmak ve bu işten gerçekten iyi paralar kazanmak istiyorsanız ürünü kullandığınızda sadece ürünle ilgili bilgileri kendinize saklamamalı, çevrenizdeki insanlara sistemli bir şekilde bu ürünleri anlatmalısınız. 그래서 제품을 전달한다고 했을 때 많은 분들이 한국도 마찬가지지만 제품을 단순히 파는 거에 초점을 맞추는 분들이 계세요. Tabii ki biz burada insanlarla buluşup ürünleri anlatmak desek de Kore'de de aynı şekilde olmak üzere insanlar bir insanla buluştuğunda ürünü anlatmayı ürünü basitçe satmak olarak algılıyor. 근데 여러분들 명심하셔야 되는 게 애터미 사업에 성공하기 위해서 제품을 이용을 하는 건 맞지만 제품을 파는 거에
너무 초점을 맞추시면 안 된다는 얘기가 됩니다. Ama sizin de bildiğiniz gibi Atomi işi insanların ürünleri kullanabilmesi için insanlara bu konuda bilgi vermekle ilgili olup bu bir satış işi olmadığından dolayı satışa çok odaklandığınızda bu işte bir terslik oluyor. 왜냐하면 내가 밖에 나가서 사람을 만나서 제품을 팔잖아요. 그러면은 그 사람은 제품을 써보고 소비자는 할 수 있지만 사업자는 절대 되지가 않더라고요. Diyelim sokağa çıktınız ve bu işi yapmak için insanlara Atomi ürünlerini satıyorsanız tabii ki bunu satın alan kişi bir Atomi tüketicisi olabilir ama hiçbir zaman bir Atomi girişimcisi olamaz. 그래서 애터미는 소비자도 중요하지만 사업자가 훨씬 더 중요한 사업이거든요. Tabii ki Atomi'de tüketiciler çok önemli olmakla beraber girişimciler de çok önemli bir pozisyonda. 그러면 내가 제품을 전달했을 때 그 사람을 어떻게 사업자로 만드느냐? 결국에는 그 사람이 제품을 써보고 이런 줌 미팅이나 아니면은 튀르키예 법원에서 하는 원데이 세미나, 석세스 아카데미에 그 사람이 초대가 돼서 스스로 애터미를 알아봤을 때 그 사람이 진정한 사업자가 되더라고요. Önemli olan farklı insanları tüketici yapmak da önemliyken o insanların nasıl girişimci olacağı da çok önemli. Bir kişi ürünü kullanıp ürün hoşuna gittikten sonra böyle Zoom toplantılarına ya da Türkiye'deki genel merkezin düzenlediği seminerlere katılmalı ki bu işin nasıl bir iş olduğunu öğrenebilsin. 내가 제품을 가지고 밖에 나가서 제품을 전달하는 것만으로는 절대 그 사람이 소비자는 할 수 있지만 사업자는 절대 되지가 않습니다. Eğer ben ürünleri alır dışarı çıkar ve insanlarla buluşup o insanların bu ürünleri kullanmasını sağlarsam o insanlar rahatlıkla bir tüketici olabilir ama benim sadece bunu yapmamla bir girişimci olamazlar. 그래서 우리가 해야 될 일은 내가 진짜 애터미에서 성공하고 싶다면 제품으로 시작을 하지만 그 사람을 제품을 써보게 하고 수당을 받게 하고 결국에는 그 사람을 이런 세미나나 아니면 석세스 아카데미, 원데이 세미나에 초대를 해서 스스로가 비전을 볼 수 있게끔 우리가 끊임없이 안내를 해야 되는 일들을 사업자가 해야 된다고 생각을 합니다. Eğer bu işte başarılı olmak isteyen bir girişimciysem yapmam gereken işlem insanlarla buluşup onlara atom ürünlerini anlattıktan sonra onların bu ürünü severek kullanması gereken bir tüketici haline çevirip daha sonrasında toplantılara, seminerlere davet ederek Atomi işinin ne olduğu ve neyi kapsadığını aslında onlara gösterip onların bir girişimci olmasını sağlamaktır. Atomi'de yapmamız gereken işlev tam olarak bu. 한국도 대부분의 분들이 애터미 사업을 그냥 제품만 팔다가 그만두시는 분들이 너무 많아요. Kore'de de Atomi işine başlamış, Atomi ürünlerini sattıktan sonrasında bu işin olmayacağını düşünüp bırakan çok fazla insan var. 근데 내가 제품을 파는 게 아니라 제품을 쓰게 하고 그 사람을 초대하는 게 훨씬 더 중요한 사업인 거죠. Ama bizim ürünü satmak değil de insanlara ürünleri anlatıp o insanlar ürünü kullanıp memnun kaldıktan sonra bu sistemlere davet etmek aslında asıl görevimiz. 그래서 한 명 초대하고 또 초대된 사람이 누군가를 또 초대하고 그리고 그 사람이 또 초대하고 이렇게 지속적으로 초대가 되고 그리고 한 팀으로 인해서 조직력이 형성이 되고 그 조직력에 의해서 내가 성장하는 구조거든요. Bizim aslında amacımız insanları ürünleri kullanıp memnun kaldıktan sonra toplantıya davet etmek. O kişi katıldıktan sonra o kişinin sayesinde farklı bir kişi derken aslında bir takım oluşumu yaratmak. 그래서 내 조직의 크기, 내가 받는 수당의 크기는 뭐에 의해서 결정이 되냐면 이런 원데이 세미나 아니면 줌 미팅, 석세스 아카데미에 참여하는 내 파트너의 수에 의해서 저는 내 조직의 크기, 내 수당의 크기가 결정된다고 생각을 해요. Sizin kazandığınız paranın miktarı veya sizin grubunuzun büyüklüğünü ne belirliyor derseniz One Day seminerlere ve Success akademilere katılan kişi sayısı. Sizin alt ekibinizde sizle birlikte hareket eden kişi sayısı bu iki şeyi belirliyor. 그래서 초대하기가 어렵겠지만 그럼에도 불구하고 끊임없이 초대를 해서 그 사람이 비전을 보게 하는 게 여러분들과 애터미 사업자의 역할이라고 보시면 될 것 같습니다. Tabii ki insanları bir yere davet etmek, onların kabul etmesi ve olmaları gereken yerde yer alması kolay bir iş değil. Ama sürekli olarak düzenli yönetimle o kişilerin seminerlere davet edilmesi ve o insanlarla beraber aslında hareket edebilmek Atomi yapan bir girişimcinin işlevidir. 그래서 한 번은 그 한국 사업자가 애터미 이제 회장님한테
이런 질문한 적이 있어요. 나는 소비자가 너무 없는 것 같다. 어떻게 하면은 애터미 소비자를 많이 만드느냐? 이런 질문을 한 적이 있거든요. Bir gün bir toplantıda Başkan Parkangil'e bu işi yapanlardan biri şöyle bir soru sordu. Kendisinin bu işi yaptığını ama nedense alt ekibinde tüketicilerin olmadığını söyledi ve ne yapması gerektiğini sordu. 근데 애터미 박한기 회장님이 어떤 말씀을 했냐면 내 지금 조직에 소비자가 없는 거는 내가 그만큼 애터미 제품을 애용을 안 하기 때문이다. 이렇게 말씀을 하셨어요. Başkan Parkangil'in söylediği şey eğer alt ekibinizde tüketiciler oluşmuyorsa bunun sebebi sizlerin atom ürünlerini severek kullanmadığının kanıtıdır dedi. 근데 저도 회장님의 말씀에 공감을 하는 게 뭐냐면 제 지금 파트너 중에도 제품을 애용을 하는 분이 계시고 제품을 애용하지 않는 분이 계세요. Tabii ki Başkan Parkangil'in söylediği bu söze saygı gösteriyorum. Bunun nedeni de ne derseniz tabii ki benim partnerlerim arasında da bu ürünleri iyi kullanan kişiler var ama kullanmayan kişiler de var. 근데 제품을 애용하는 분한테는 애용하는 분들이 애용하는 소비자가 굉장히 많이 있거든요. 근데 제품을 애용하지 않는 분 밑에는 같이 제품을 안 쓰는 분들만 이제 남는 거예요. Ürünü iyi kullanan kişinin altında ise sürekli olarak ürünü severek kullanan kişi sayısı artarken ürünü kullanmayan kişi bu işi yine yapıp iyi ürünleri başka birine ilettiğinde insanlar mevcut da üye oluyor ama ürünü kullanan kişi olmuyor. 왜 그러냐면 내가 제품을 써보고 그 내가 제품에 감동을 받아야 이내 파트너들도 똑같이 제품을 써보고 제품에 감동을 받는 거거든요. Bunun sebebi ise ben ürünleri iyi bir şekilde kullanmalı ve o ürünlerde etki görüp ürünler aramda bir duygu oluşmalı ki ben bu işi yapabileyim. Ancak bu şekilde hareket ettiğimde zaten partnerlerim de ürünü kullanmış, ürünü seven insanlar oluyor. 내가 제품을 쓰지 않고 전달을 하면은 그 사람은 알아요, 당연히. 아, 저 사람이 제품을 쓰지 않고 그냥 나한테 제품을 팔려고 하는구나. 를 당연히 알거든요. Ürünleri kullanmadan ürünleri tanıtan kişiler aslında olduğunda karşıdaki insan kesinlikle bunu hissediyor. Abi bu kişi ürünleri kendi bile kullanmazken benim ürünleri alabilmem için bana bunları anlatıyor diyebiliyor. 근데 내가 애터미 화장품을 써보고 내 피부가 변해. 그리고 내가 너무 좋아서 사람들한테 얘기를 하면은 그 사람은 안다는 거죠. 아, 정말 애터미 제품이 좋고 저 사람이 진짜 애터미 제품을 써보고 좋아서 나한테 얘기를 하는구나를 당연히 알 수밖에 없다는 거예요. Ama ben ürünleri kullanır, ürünleri seversem ve bunlardan etki görürsem siz insanlara bir ürünü anlattığınızda insanlar bu kişi de ürünleri kullanıyor ve bundan gerçekten etkilenmiş ve ürünlerde gerçekten samimi hissediyor diye düşünür ve ürünü kullanmaya başlar. 그래서 여러분들이 진짜 애터미 제품을 단순히 사용하는 게 아니라 진짜 애용한다고 얘기를 하잖아요. 제품을 애용을 하면 할수록 내 밑에 나와 똑같이 제품을 애용하는 사람이 많이 생길 수밖에 없습니다. Bu yüzden Atomi işini yapan bir girişimci için ürünleri sadece öylesine kullanmak değil, her zaman belirttiğimiz gibi ürünleri severek kullanması gerekiyor. Ancak ürünleri ne kadar severek ve özenli kullanırsanız sizin alt ekiplerinize de o kadar seven ve özenli kullanan insanlar çıkıyor. 여러분들은 지금 애터미 제품을 얼마나 몇 개나 사용하고 계세요? Sizler Atomi ürünlerini ne kadar kullanıyorsunuz? Kaç adet kullanıyorsunuz? 그게 지금 한국에서도 애터미 제품을 몇 개 쓰는지 이런 활동들을 하고 있거든요. Şu an Kore'de de bu bir girişimcinin atom ürünlerini ne kadar sayıda kullandığı ile ilgili aslında etkinlikler yapılıyor. 그래서 애터미 사업이 잘 되는 분, 그리고 애터미 소비자, 사업자가 많은 분은 얼마나 쓰는지를 봤더니 애터미 제품을 200개가 넘게 쓰고 계시더라고요. Atomi ürünlerini aslında Atomi işini yaparak alt ekibinde çok fazla tüketici ve onunla beraber çalışan çok fazla girişimci olan insanların ne kadar ürün çeşidi kullandığına bakıldığında en az 200 çeşit ürün kullanıyorlar. 내가 애터미 제품을 많이 쓴다는 거는 그만큼 내가 많은 제품을 안다는 거고, 그 내가 많은 제품에 감동을 받았다는 걸 의미를 합니다. Tabii ki ne kadar çeşitte atom ürünü kullandığınız, o kadar çeşitteki bilgiye sahip olduğunuz ve o kadar çeşitte aslında etki gördüğünüz demek oluyor. 그 내가 애터미 제품을 적게 쓴다는 거는 내가 그만큼 애터미 제품에 대해서 모르는 거고, 그 내가 감동받은 제품이 없다는 거죠. Yani ne kadar az şekilde atom ürünü kullanırsanız o kadar az atom ürünleriyle ilgili bilgiye sahipsiniz ve 그럼 aslında o 여러분들 kadar az etki gördünüz demek. 그럼 여러분들 생각하시기에 어떤 분이 사업이 잘 될 것 같으세요? 제품을 많이 쓰는 사람, 제품을 적게 쓰는 사람. Sizin düşüncenize göre hangi kişi başarılı olmalı? Ürünü çok fazla kullanan bir girişimci mi yoksa az kullanan bir girişimci mi? 당연히 제품을 많이 쓰는 사람이
제품을 많이 애용하는 사람이 애터미 사업이 더 잘 될 수밖에 없다는 거죠. Tabii ki atom ürünlerini fazla çeşitlilikte severek kullanan kişinin atomide başarılı olma olasılığı çok daha fazla. 그리고 내 조직에 소비자는 많은데 사업자가 없다면 그거는 내가 제품만 전달하기 때문이라고 회장님께서 말씀하셨거든요. Ve ekibinizde sadece tüketici varsa ve girişimci yoksa bunun asıl sebebi sizler sadece ürünleri başka insanlara tanıtıyorsunuzdur ve o insanların sadece tüketici olmasını sağlıyorsunuzdur. O insanları seminerlere davet etmiyorsunuzdur. 그러니까 내가 제품만 전달하기 때문에 내 밑에 소비자는 많을 수 있지만 결국에는 사업자가 그만큼 없을 수 있다는 거예요. Sizler ürünleri iyi bir şekilde tanıttığınızda tabii ki alt ekibinizde tüketici sayısı fazla olurken o insanları seminerlere davet etmediğinizde ve vizyonu göstermediğinizde o insanlardan girişimci oluşturamazsınız. 그래서 여러분들이 제품과 함께 반드시 내가 애터미 사업을 왜 하는지, 그 내가 애터미에서 어떤 비전을 받는지, 그 애터미를 왜 해야 되는지 이런 것들에 대해서 함께 설명을 하고 함께 얘기를 할 필요가 있다고 생각을 합니다. Bu yüzden sizler sahada ürünleri tanıttığınızda sadece ürünlerle ilgili ürünleri tanıtmak değil, neden bu işi yaptığınızı, Atomi'nin nasıl bir iş olduğunu ve burada nasıl başarılı olacağınızı da kesinlikle konuşmanızda belirtmelisiniz. 그래서 내가 이런 비전을 전달해야만 그 사람이 결국에는 사업자가 되는 거고요. 그 내가 확신 있게 전달을 해야만 그 사람이 나와 함께 하더라고요. Ancak siz bu sözleri söylediğinizde o insanlar sizle beraber çalışabilecek bir girişimci olur ve bunu özgüvenli bir şekilde belirttiğinizde o kişiler sizle çalışmak isterler. 그래서 내가 그냥 단순히 애터미 사업 그냥 같이 하자라는 것보다 내가 성공시켜 줄게. 나 믿고 따라와. 내가 진짜 확신을 가지고 얘기를 하는 사람한테 사람은 끌려올 수밖에 없더라고요. Eğer atom ürünü çok iyi, şöyle vizyona sahip, böyle büyük bir şirket dediğinizde bu insanın sadece o konuyla ilgili bilgilenmesini sağlarsınız ve sizle çalışmak istemez. Ama özgüvenli bir şekilde benle beraber çalışırsan seninle birlikte başarılı oluruz. Ben seni başarılı yapmak için elimden geleni yapacağım dediğinizde ve özgüvenli davrandığınızda o kişilerin sizle çalışmak için sebebi olur. 그래서 저는 여러분들이 애터미의 전문가가 되셔야 된다고 생각을 하는 게 내가 애터미 사업을 알면 알수록 내가 애터미 제품을 알면 알수록 그리고 내가 애터미의 마케팅에 대해서 알면 알수록 내가 더 확신이 생길 수밖에 없어요. Ve sizler bu işi yaparken kesinlikle uzman olmanız gerektiğini düşünüyorum. Sizler ne kadar aslında ürünü kullanırsanız, ne kadar toplantılara katılırsanız şirkette kazanç planında ve üründe o kadar uzman olacaksınız. 그래서 내가 확신이 있고 내가 흔들리지 않아야 내 주변 사람들이 나와 함께하는 사업이거든요. Çünkü ben kendimden emin olup, şirketten emin olup hareket ederken herhangi bir sarsılma yaşamazsam o zaman insanların benimle çalışmak için sebebi olur. 그래서 여러분들이 뭐 애터미 제품에 대해서 그냥 써보고 좋아라는 거에서 그치는 게 아니라 진짜 왜 좋은지, 어떤 성분이 있는지, 어떤 효과가 있는지 이런 것들에 대한 전문가가 되셔야 된다고 생각을 해요. Ve atom ürünü kullandıktan sonra ürünlerin gerçekten çok güzel olduğunu söyleyip geçmek değil de bu ürünlerin neden güzel olduğunu, ve neden bu kadar kaliteli ve ucuz olduğunu, şirketin nasıl bir şirket olduğunu kesinlikle, bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. 그래서 지금 애터미 튀르키예에서 팔고 있는 적어도 전 제품을 알면 좋겠지만 적어도 주력 제품들, 잘 나가는 제품들에 대해서는 내가 써보고 그리고 내가 전문가가 되어야 되고요. Ve şu an Atom'un Türkiye şubesinde ve sitelerde bulunan ürünlerin tabii ki sayısı az olabilir ama buna takılmadan ürünlerin hepsini iyi bir şekilde kullanmalı ve ürünlerin ne olduğu ile ilgili çalışmalısınız. 그래서 제품뿐만 아니라 내가 마케팅을 잘 알아야 된다고 생각을 해요. Ve tabii ki sadece ürünleri değil, kazanç planı da iyi bilmelisiniz. 그래서 내가 누군가를 만났을 때 애터미의 마케팅에 대해서 짧게 혹은 길게 설명을 할 수 있어야 되고요. Bu yüzden bir insanla buluştuğunuzda en azından kısaca kazanç planından bahsedebilmelisiniz. Tabii ki uzun bahsetseniz de olur. 내가 설명을 할 수 있어야만 그 사람이 진짜 소비자에서 그치는 게 아니라 사업자까지도 될 수가 있습니다. Çünkü sizler eğer kazanç planını iyi bir şekilde açıklarsanız o kişinin sadece orada tüketici olarak kalmasını değil, o kişinin de çalışarak bir girişimci olmasını ve para kazanmasını sağlayabilirsiniz. 애터미 마케팅 그렇게 어렵지 않잖아요. 두 줄 바이너리고 그리고 진입비, 뭐 월간 유지 없고 그리고 상한선이 있고 뭐 이런 것들 내가 그 사람을 만났을 때 종이에다가 그려가면서 설명을 할 수 있어야 된다는 거죠.
Bu sizler bu işi aslında ürünleri anlattıktan sonra kazanç planına geçtiğinizde o kişiye üyelik ücretinin olmadığını, sonsuz seviye olduğunu, sonsuz birikim olduğunu anlatabilmeli ve bunları basit bir kağıtta bir insanın anlayabileceği şekilde göstermelisiniz. 그래서 저는 여러분들이 꼭 애터미 사업을 하셔야 되는 게 뭐냐면 일단 제품이 너무 좋고요. 그리고 두 번째로는 이 애터미 사업이 알면 알수록 성공할 수밖에 없는 사업이기 때문에 저는 여러분들이 반드시 하셔야 된다고 생각을 하거든요. Aslında sizin Atomi yapma sebeplerinizi ilk olarak Atomi ürünleri çok kaliteli ve çok iyi ürünler olduğu için yapmanız gerektiğini ama sizler Atomi'yi araştırdıkça her araştırdığınızda bu şirketin neden yapılması gerektiği ile ilgili farklı sebepler bulduğunuzda ve gerçekten iyi hissettiğiniz için yapmanız gerektiğini söylüyorum. 진짜 요즘 같은 시기에 내가 투자하는 거 없이 성공할 수 있는 사업이 얼마나 되겠어요? Tabii ki şu an bizim yaşadığımız böyle ekonomik zorluğun olduğu bir dönemde hiçbir sermaye yatırmadan böyle başarılı olabileceğiniz hangi iş var? 저는 애터미밖에 없다고 생각을 하거든요. Ben bunun Atomi'den başka olduğunu düşünmüyorum. 대부분의 일들이 내가 돈을 투자를 하고 시간을 투자해도 성공을 보장받지 못해요. Farklı yani çoğu iş sizler sermaye de yatırsanız, zamanınızı da yatırsanız size başarıyı garanti etmiyor. 근데 애터미는 돈 투자하는 거 없이 진짜 성공 가능성이 100%라고 생각을 합니다. Ama Atomi'de sizler bir sermaye yatırmadan başarı oranının %100 olduğu aslında bir iş. 이게 왜 성공할 수밖에 없냐면 애터미는 무한 단계 그리고 글로벌 원 마케팅이기 때문에 그래요. Bunun sebebi ise aslında herkesin başarılı olmasını sağlayacak şey Atomi'nin aslında globalde büyüyecek tek kazanç planına sahip olması. 그러니까 무한 단계라는 거는 나로부터 시작을 해서 내가 처음에는 내 인맥으로 애터미 사업을 하지만 내 인맥이 끝나면은 그 인맥에서 또 다른 누군가가 소개가 되고 또 da른 누군가가 소개가 되고 이게 끊임없이 단계 제한 없이 지속적으로 이어질 수밖에 없다는 거예요. Ve bu globaldeki özelliğin ilerlemesini de sağlayan aslında sonsuz seviye bu işe ilk başladığınızda sadece sizin tanıdıklarınızla, sizin çevrenizdeki insanlarla başlıyor gibi dursa da bu ilerledikçe ve büyüdükçe başka insanların da sizin ekibinizde yer alacağı ve bunun şirket tarafından hiçbir sınır, hiçbir aslında sipariş oranı konulmadan sürekli olarak ilerleyeceği sizin başarınızı yani normal bir insanın bile başarılı olmasını sağlayacak en büyük özellik. 이 애터미 사업이 제품이 좋고 그리고 뭐 강제적인 게 없고 그리고 이게 끊임없이 연결되기 때문에 나로부터 시작을 하지만 결국에는 애터미 사업을 하다 보면은 나와 상관없는 사람들에 의해서 내가 포인트를 받고 내가 성공할 수 있는 그런 사업인 거죠. Tabii ki bu işe ilk başladığınızda siz kendi tanıdığınızla başlayıp sadece çevrenizde büyüyor gibi gözükse de sürekli olarak devam ettiğinizde sonsuz seviyenin gücüyle sizden başlayıp çok farklı insanlara ulaşıp hatta farklı ülkelere yayılan büyük bir ağ oluşuyor. 이게 끊임없이 이어질 수밖에 없는 거예요. 저도 처음에는 한국 사람으로 애터미 사업을 시작했지만 지금은 한국 분들보다 해외 분들이 훨씬 더 많아요. Tabii ki bunun böyle olmaktan başka çaresi yok. Çünkü bu işe ilk başladığınızda ilk olarak çevrenizi kullanır ve daha sonrasında aslında farklı insanlara yayılırsınız. Ben de bu işe ilk başladığımda sadece tabii ki ekibin büyük çoğunluğu Koreliydi. Ama sürekli yapmaya devam ettikçe şu an yurt dışı ekiplerim Kore'den çok daha büyük. 오늘 여러분들 중에는 저를 처음 본 분들도 계실 거예요. Tabii belki aranızda şu an beni ilk defa gören kişiler de vardır. 근데 여러분들이 제 밑에 회원 가입을 했다는 거죠. Ama sizler şu an benim alt ekibimde üye olmuş durumdasınız. 저는 여기 계신 분들 중에 아는 분이 거의 없거든요. 근데 여기 계신 모든 분들이 제품 구매를 하거나 아니면 회원 가입을 하는 게 다 제가 한 것처럼 100% 인정을 해주는 거예요. 애터미 회사에서. Sizin aranızda sizi bizzat tanıyıp, sizin hiçbirinizi bizzat tanıyıp üye yapmasam da sizlerin yaptığı alışverişlerin puanı %100 olarak bana kadar geliyor ve bu benim gelir kazanmamı sağlıyor. 그래서 이게 비전이 있다는 거죠. 여러분들도 처음에는 여러분들의 뭐 튀르키예 인맥으로 애터미 사업을 하지만 그 사람들을 통해서 또 다른 사람이 소개가 되고 이게 유럽 뭐 아니면은 한국 이렇게 연결이 돼서 여러분들 밑에 유럽 사람이 회원가입을 할 수도 있고 한국 사람이 회원가입을 할 수도 있고 그래서 그 사람들이 일으키는 매출에 의해서 여러분들이 성공을 하는 시스템이라는 거죠. Yani sizler de şu an bu işe başladığınızda Türkiye'de başladığından dolayı ilk olarak siz çevrenizdeki insanları
aslında üye yaptığınızda ama buna sürekli devam ettikten sonra sonsuz seviyenin gücüyle Avrupa'da belki Asya, Kore tarafında ise sizin ekibinizin büyüyeceği, oradan kişilerin de sizin alt ekibinizde yer alarak alışveriş yapması durumunda sizin gelir kazanacağınız bir aslında oluşuma gidiyorsunuz demektir. 그래서 저는 애터미 사업을 정확하게 알고 내가 애터미 사업을 확신을 가지고 한다면 저는 안 할 이유가 없다라고 생각을 합니다. Ben Atomi işini iyi bir şekilde araştırıp daha sonrasında bunun aslında özgüvenli olunduğunda Atomi'nin yapılmayacak hiçbir sebebinin olduğunu düşünmüyorum. 왜냐하면 내가 사업을 열심히 하다 보면은 나보다 나은 사람이 반드시 나올 수밖에 없다는 거예요. Çünkü bu işi yapmaya devam ettiğinizde ve vazgeçmediğinizde kesinlikle bu işi sizden daha iyi yapan insanlar ekiplerinizde oluyor. 나보다 돈이 많고, 나보다 시간이 많고, 나보다 인맥이 많은 사람이 내 밑에 반드시 나와서 그 사람이 일으키는 모든 매출, 그 사람이 일으키는 모든 회원에 의한 내가 100% 공유를 받기 때문에 진짜 이거는 안 할 수가 없는 사업이라는 거죠. Bu işi yapmaya devam ettiğinizde sizden alım gücü daha yüksek olan insanlar, sizden çok yetenekli ve sizden daha çok çevresi olan insanlar ekiplerinizde yer alıyor ve bunlar hepsi sizin aslında üyeniz sayılarak onların yaptığı alışverişlerin hepsi sizin için komisyon olarak onaylanıyor. Tabii ki bunları bilip özgüvenli bir şekilde hareket edildiğinde bir insanın bu işi yapmama gibi bir sebebi olamaz. 그래서 여러분들이 이 애터미의 제품을 믿고 애터미의 시스템을 믿으셔야 돼요. 한국도 제가 사업을 해보면은 아무리 애터미가 무한 단계 글로벌 원 마케팅이어서 다른 사람의 능력과 노력에 의해서 내가 성공할 수 있다고 말씀을 드려도 이게 와닿지가 않는 거거든요. Yani aslında bu iş Atomi'nin ürünleri çok kaliteli ve kazanç planı mükemmel şekilde oturduğundan dolayı sizler bu işe başladığınızda sadece kendi çabanızla değil bir takım oluştuğu için takımın hep beraber her insanın farklı yeteneklerini ortaya koymasıyla başarılı olacağınız bir yer. 제가 아무리 애터미 시스템이 다른 사람으로 인해서 내가 성공할 수 있다고 얘기를 드려도 여러분들 지금까지 여러분들이 삶을 살면서 다른 사람의 능력과 노력으로 성공해 본 경험이 있으세요? Tabii ki sizler şu an Atomi içerisinde herkesin eksikleri yani farklı yetenekleri olsa da o farklı yetenekler sayesinde yani başka birinin yeteneği sayesinde başarılı olabilirsiniz diye söylüyoruz. Şu yaşınıza kadar hiç başkasının yeteneğini veya başkasını kullanarak başarılı oldunuz mu? 아마 없으실 거예요. Tabii ki olmamışsınızdır. 한국도 마찬가지거든요. 한국도 애터미를 제외한 대부분의 일들이 내가 능력이 있고 내가 인맥이 많으면 성공하고 그렇지 않으면 성공 못하는 사회 구조거든요. Kore'de de aynı şekilde Atomi dışındaki bir işte başarılı olmak istiyorsanız kesinlikle o işle ilgili uzmanlığınız, yeteneğiniz olması gerekiyor. 그래서 사람들의 마음속에 애터미가 다른 사람의 능력과 노력으로 성공한다고 말씀을 드려도 과연 그게 가능해가 있는 거예요. 왜냐하면 한 번도 내가 경험을 해보지 못했기 때문에. Bu yüzden tabii ki sizler iş açıklamalarını dinlediğinizde sürekli olarak söylenen şey sizlerin yeteneklerinin hepsinin olmasına gerek yok. Eksikleriniz olsa bile aslında insanların yetenekleri birleştirildiğinde başarılı olabilirsiniz diye söyleniyor. Şu ana kadar bunu hissetmemiş olabilirsiniz ama böyle. 지금 애터미에서 성공한 수많은 임페리얼들, 크라운들, 로얄 마스터들 다 보면은 그 사람들의 능력과 노력이 아니라 진짜 그 saram 밑에 있는 사람들에 의해서 성공을 한 분들이 다라는 거죠. Şu an Atomi'de başarılı olmuş Imperial Master'lar, Crown Master'lar ve Royal Master'lara baktığınızda hepsi aslında çok normal insanlar olup ve normal bir yeteneği olan insanlar değiller. Hepsi ekiplerinin sayesinde başarılı oldular. 저도 저의 능력이 아니라 저도 제 파트너의 능력과 노력에 의해서 성공을 했고요. Ben de aynı şekilde başarılı olmam sebebim benim çabam değil, aslında benim yeteneğim değil, benim partnerlerimin yetenekleri ve çabası. 그래서 여러분들이 진짜 애터미의 제품을 믿고 애터미의 시스템이 나를 성공시켜 준다는 걸 믿으면 애터미 사업을 반드시 하실 수밖에 없다고 생각을 합니다. Bu yüzden sizler atom ürünlerini kullanır ve severek kullandığınız bir tüketiciye dönüşür ve kazanç planına baktığınızda ben de bu işte başarılı olabilirim diye özgüvenli olursanız bunların hepsini başaracağınızı düşünüyorum. 그래서 스폰서가 안내하는 대로 애터미 사업을 하셔야 되고요. Ve sponsorunuzun dediği gibi aslında size rehberlik ettiği gibi bu işi yapmalısınız. 저는 애터미 성공에 있어서 가장 빠른 길이 도전이라고 생각을 해요.
Ve bu işte başarılı olmak için sizi en hızlı yola aslında en hıza ulaştıracak şey ise meydan okumalardır. 왜냐하면은 애터미 사업은 회사에서 월급을 주는 게 아니잖아요. Çünkü Atomi işi şirketin size maaş verdiği bir iş değil. 그래서 내가 하는 만큼 내 매출에 의해서 내가 수당을 받는 구조예요. Yani sizlerin ne kadar yaptığına bağlı olarak sizlerin gelirinin arttığı bir sistem. 그렇다 보니까 진짜 내가 하루하루를 애터미를 하는 사람과 하루하루 애터미를 하지 않는 사람. 그러니까 내가 기분 좋을 때는 제품을 전달하고 내가 기분이 안 좋고 스폰서랑 사이가 안 좋으면 애터미를 안 하는 사람을 봤을 때 매일매일 꾸준하게 하는 사람이 훨씬 더 빠르게 성공할 수밖에 없다는 거죠. Bu yüzden Atomi işini her gün düzenli yapıp her gün Atomi için hareket eden kişiyle sadece işte bir olay olduğunda veya sponsoru bunu yapalım dediğinde hareket eden kişinin arasındaki başarı hızı çok farklıdır. 이게 내가 하루하루를 애터미를 한다고 뭔가 성과가 눈에 보이지 않아요. Tabii ki sizler her gün dışarı çıkıp Atomi için hareket ettiğinizde başarı sizin için bir anda gözükmeyebilir. 그렇기 때문에 저는 여러분들이 목표를 잡고 도전을 해야 된다고 생각을 합니다. Bu yüzden sizlerin bir hedefe sahip olarak meydan okuması gerektiğini düşünüyorum. 내가 애터미 사업을 알아보고, 아, 진짜 내가 애터미 사업에서 성공해야겠다라고 결단을 내린 분들은 저는 바로 직급을 도전을 하는 것도 괜찮다고 생각을 하거든요. Atomi işini araştıran ve ben bu işte başarılı olacağım diyen kişilerin hızlı bir şekilde meydan okumalarının en iyi yöntem olduğunu düşünüyorum. 왜냐면 한국도 그렇고 모든 회원들이, 모든 나라의 회원들이 다 똑같은 게 뭐냐면 내가 도전을 목표를 잡고 do전을 하는 기간에 내 조직이 가장 크게 성장을 하더라고요. Bu Kore'de de aynı şekilde ve Atomi'nin açık olduğu diğer şubelerde de aynı şekilde. Ve ne zaman meydan okur ve meydan okumak için hareket ederseniz işte grubunuzu en hızlı bu şekilde büyütürsünüz. 저희 조직에서도 도전하는 조직이 있고 도전하지 않는 팀이 있거든요. 근데 Tabii ki benim 결국에는 나중에 놓고 봤을 때 도전하는 팀이 성장을 해요. tabii ki benim ekibimde de düzenli olarak meydan okuyan ve meydan okuyan takım varken meydan okumayan takım da var. Ama en büyük gelişmeyi sürekli olarak meydan okuyan takım gösteriyor. 근데 도전하는 게 쉬운 게 아니거든요. 쉬우면은 사실은 도전이라고 할 수가 없죠. 어렵기 때문에 도전인 건데 도전을 해야만 내 조직이 성장된다는 거를 여러분들이 꼭 아셨으면 좋겠습니다. Tabii ki meydan okumak kolay bir şey değil. Zaten kolay bir şey olsaydı ismi meydan okuma olmazdı. Ama meydan okumalar yaptığınızda ekibinizi en hızlı büyüteceğinizi, en hızlı başarı yoluna ulaşacağınızı bilmenizi istiyorum. 왜냐하면은 내가 세일즈 마스터의 목표를 잡고 도전을 하잖아요. 그러면은 15일 동안 내가 해야 되는 포인트가 있는 거예요. Diyelim siz Sales Master'lığı hedef aldınız ve Sales Master olmak istiyorsunuz. İşte o zaman bunun aslında seçme nedeniniz sizin 15 gün boyunca yapmanız gereken PV'nin belirli olması gerekiyor. 나에게 그런 직급의 목표, 포인트의 목표가 정해져야 내가 사람들을 만나고 내가 제품을 전달하고 그 내가 더 열심히 애터미 사업을 어떻게 해야 되는지 생각을 하게 된다는 거죠. Tabii ki bir kariyer için hedef oluşturduğunuzda o kariyerin puanı belli olduğundan dolayı 15 günde ne kadar kişiyle buluşmanız, ne kadar sipariş almanız ve bunun için hangi farklı yöntemleri geliştirmeniz gerektiğini aslında düşündüğünüz ve bulduğunuz bir fırsat olmuş oluyor. 이런 목표를 잡지 않으면 애터미 사업이 너무 길어지고 그 내 애터미 사업이 길어진다는 거는 내 파트너들이 돈이 안 된다는 거예요. Eğer bu şekilde hareket etmezseniz Atomi işinde başarılı olma süresi gitgide uzuyor. Bu gitgide uzayan süreçte de partnerlerle beraber çalışan kişiler Atomi'den para kazanılmıyor diye düşünmeye başlıyor. 그럼 돈이 안 되는 파트너들은 내 밑에서 애터미 사업을 안 할 가능성이 생기는 거죠. Ve tabii ki para kazanmayan partnerler de sizin alt ekibinizde çalışmayacak birileri oluyor. 그래서 항상 회장님도 말씀하시지만 애터미 사업은 내 수당이 아니라 내 파트너의 수당에 집중해야 된다라고 말씀을 하시잖아요. Bu yüzden Park Hangi de sürekli olarak Atomi işinde kendi komisyonlarınıza değil partnerlerinizin komisyonlarına odaklanmalı diyor. 그 말은 뭐냐면 내 파트너가 돈이 돼야만 내 할 일이 줄고 결국에는 완벽한 시스템 소득이 가능하다는 거예요.
Bunun anlamı ise eğer partnerim para kazanırsa benimle çalışmaya devam eder ve benimle çalışmaya devam ederse de mükemmel bir şekilde bir sistem geliri oluşturabilirim. 여러분, 애터미 직급에 대해서 잘 아시죠? Siz de Atomi'nin kariyerlerini biliyorsunuzdur. 7가지 직급이 있는데 첫 번째인 세일즈 마스터만 포인트로 달성이 되고 두 번째인 다이아몬드 마스터부터 마지막 직급인 임페리얼 마스터까지는 포인트가 아무리 많이 발생을 해도 직급을 갈 수가 없는 구조예요. Atomi'nin 7 tane kariyer seviyesinden ilki olan Thales Master sadece puanlarla girilebilecek bir kariyer olsa da ikinci kariyerden en son kariyer olan Diamond, Imperial Master'lığa kadar altınıza ne kadar puan dönerse dönsün bir kariyere giden insan olmazsa o kariyerlere ulaşamıyorsunuz. 두 번째 직급인 다이아몬드 마스터부터 임페리얼 마스터까지는 나와 똑같은 직급자가 나와야 내가 다음 단계로 승급을 할 수 있는 구조예요. Diamond Master'lıktan başlayıp Imperial Master'lığa kadar benimle aynı kariyerde olan insanlar çıkmalı ki ben bir sonraki kariyere ulaşabileyim mantığıyla ilerliyor. 여러분도 한번 생각해 보시면 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 그냥 다 포인트로 해도 괜찮을 것 같지 않으세요? Hiç 말씀 주세요, 선장님. 그러니까 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 다 포인트로 직급을 달성이 가능하게끔 할 수도 있었잖아요. Tabii ki sizler Sales Master'dan başlayıp Imperial Master'lığa kadar sadece her şeyin puanla ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. 근데 왜 그렇게 하지 않았을까요? Ama neden böyle oluşmamıştır sistem? 그 애터미 회장님이 이런 얘기를 하신 적 있어요. 내가 포인트로만 달성을 할 수도 있게 만들 수도 있었지만 결국에는 그렇게 하면은 완벽한 시스템 소득이 불가능하기 때문에 애터미 직급을 이렇게 만들었다라고 말씀하셨거든요. Bunu soran birine yani neden bütün kariyerlere sadece puanla gidilmiyor diye sorulduğunda Parkangil'in söylediği cevap tabii ki ben de bu oluşumu ilk oluşturduğumda her kariyere bir puanla gidilebilme sınırı koyabilirdim. Ama böyle yapıldığı durumda mükemmel bir şekilde sistem geliri sağlanmadığından dolayı bu şekilde kariyer şartı koydum dedi. 뭐 예를 들어서 샤론 로즈 마스터가 포인트 얼마 이상의 포인트가 발생을 하면 달성이 돼라고 했을 때 내가 샤론 로즈 마스터지만 애터미 그 내 조직에서 수당을 그럼 나밖에 안 받을 수도 있다는 거죠. Diyelim 나만 받을 Sharon 수도 있다는 거예요. Evet. Diyelim Sharon Rose Master'lık için bir altta olan alttan kariyer çıkarma şartı değil de bir puan şartı koyulsaydı puan yerine getirilip Sharon olunabilirdi ama bu sefer para kazanan kişi sadece ben olurdum. 근데 나만 돈이 되는 직급은 저는 언제든지 무너질 가능성이 있다고 생각을 합니다. Ama eğer sadece para kazanan kişi bensem yani böyle bir oluşum içerisinde sadece bir kişi para kazanıyorsa her zaman o grubun dağılma tehlikesi vardır. 그리고 나만 돈이 되는 조직은 내가 계속해서 일을 끊임없이 해야 되는 구조예요. Zaten sadece ben para kazanıyorsam bu sefer sadece benim hareket etmem gerekiyordur. 근데 여러분들 만약에 내 조직에서 수많은 사람들이 함께 소득이 되잖아요? 그럼 어떤 일이 발생이 될까요? Ama diyelim sizin ekibiniz içerisinde çok kişi para kazanıyor. O zaman nasıl bir olay olur? 지금 제 조직에는 어, 3명의 로얄 마스터가 있고 뭐 10명의 스타 마스터가 있고 샬로즈 마스터는 더 많죠. 이 말은 뭐냐면 제 조직에는 지금 애터미 사업에서 소득이 되는 사람이 그만큼 많다는 거예요. Benim şu an alt ekibimde 3 tane Royal Master, 6 tane Star Master ve çok daha fazla aslında Sharon Rose Master bulunuyor. Bu ne demek oluyor? Yani ben bu işi yaparken benimle birlikte çok fazla kişi para kazanıyor demek oluyor. 제 조직에 수당을 받는 사람이 많다는 거는 그만큼 내가 할 일이 준다는 거고, 그리고 이게 그래서 가면 갈수록 애터미 사업이 끝이 있다고 표현을 하거든요. Tabii ki benim ekibimde bu kadar fazla insanın para kazanması da benim gitgide aslında yapacağım işlerin azalması veya ilerleyen safhada da iş yapmadan aslında para kazanıyorum. Yani bir sistem geliri kazanacağım demek oluyor. 그래서 여러분들 애터미 사업을 하시면서 생각을 하셔야 되는 게 절대 내 수당에 맞추지 마시고 내 파트너의 수당, 그리고 파트너의 직급을 생각을 하셔야만 결국에는 그 사람이 일으키는 거에 의해서 내가 진짜 자유로울 수 있다는 거예요.
Yani Atomi yaptığınız süre boyunca düşünmeniz gereken şey kendi komisyonunuza veya kariyerinize odaklanmak değil, partnerinizin komisyonlarına ve kariyerine odaklanmak. Ancak bu şekilde odaklandığınızda onun sebep olduğu şeyle siz daha sonrasında iş yapmayan biri haline gelirsiniz. 네, 그래서 제가 1시간 동안 이렇게 애터미에 대해서 설명을 드렸는데, 저도 작년에 튀르키예를 다녀왔는데, 올해는 못 갔어요. 근데 제가 지금 계획을 하는 거는 내년 1월 말에서 2월 초에 튀르키예를 한번 다녀올 생각을 하고 있거든요. Ben geçen sene Türkiye'yi ziyaret ettim. Bu sene ziyaret etme fırsatım olmadı ama seneye Ocak sonu Şubat başı gibi Türkiye'yi ziyaret etmeyi planlıyorum. 그래서 튀르키예 가서 뭐 원데이 세미나나 석세스 아카데미에 여러분들이 참석을 하시면은 아마 저를 보실 수 있을 거예요. O yüzden Ocak'ta ya da Şubat'ta One Day seminer ya da bir Success Akademi'ye katıldığınızda beni göreceksiniz. 그래서 여러분들이 12월 석세스 아카데미 아직 튀르키예 안 했죠. De. 네, De 그럼 sonuç. 12월 석세스 아카데미에 여러분들이 많이 초대를 하시고요. Ha, şu an Aralık'taki Success hala gelmedi. Bu Aralık'taki Success'e günler varken çok fazla katılım sağlayın. 네, 제가 튀르키예 갔을 때 많이 아는 척 해주시고, 그리고 함께 이제 애터미를 나누는 그런 시간을 가졌으면 좋겠습니다. Ha, seneye de gerçekten çok fazla kişinin Atomi yaptı ve birlikte çok güzel anılar paylaştığımız zamanların olmasını umuyorum. 네, 그럼 오늘 여기서 제 강의 마치도록 하겠습니다. Ha, 감사합니다. benim diyeceklerim buraya kadardı. Teşekkür ederim.